Kumana na kĩkw'ũ kya ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga, ene nthĩ kuma Ũkambanĩ na kĩsũanĩ nĩmamũlilikana mũtũtia Raila Odinga kwa maũndũ me kĩvathũkany'o. Ĩthukĩĩsye. Na nĩ nthĩ ya Kenya nĩyakwata ũkũno mũnene ĩla twetha twatiwa nĩ former Prime Minister, mũtongoi watũeteie maũndũ maseo kwĩsĩla katiba ka 2010, na ethĩĩtwe ayũkitĩa haki sya mwene nthĩ, na nĩtwatiwa na yanya ĩnene tũtesĩ ũla ũkũyĩlinda, nĩkwĩthĩwa we nũkũseũvasya policy ila syelekele mwene nthĩ, na ndekwendaa mwene nthĩ aivinyĩĩwa. Kenya nĩyasyoka politically nthĩnĩ wa ĩla yĩtawa factory resetting, kana kĩla political camp nĩtonya ũsyoka nthĩnĩ wa drawing board meke ĩsavu ya siasa sya Kenya. Raila atevo, nĩkwĩthĩwa Raila tũmwĩsĩ na siasa. Na mũtumĩa ũsu marehemu ũminie kwĩtwetha nĩw'o tĩmwĩa Ngai amwie vandũ vaseo twĩonana nake, nũndũ no kũtũtetheeasya kũkitĩa Kenya yitũ. Nĩkyatũkũna mũno ithyĩ ta andũ, nũndũ Raila nĩ mũndũ tũnamwĩkwetye mũno siasanĩ, twĩmũkumbũka o na maũndũ ala ũneekaa, nũndũ ena track record. Raila no wavingĩĩwe nũndũ wa ũtetea katiba. Nĩwe mũndũ wa mbee kũtetea multi-party, ĩla ũkũĩw'a syama mbingĩ syĩwetwa. Ithyĩ tĩ na mũyo, nũndũ Raila nthĩ ĩno nĩwatatwa ũmĩthĩndũa vyũ. Nthĩ ĩno nĩwatatwa ũmĩsũvĩa vyũ. O na 2024, keka tiwe, wĩthĩa vathũkie mũno va Kenya. It's a dark Wednesday, kana nĩ mũthenya wa katatũ usũĩtwe kĩvindu, walyũla dark Wednesday, vala twethĩa twasya Right Honorable Raila Odinga this morning. Na kwa w'o ki, Kenya nĩyasya mũtongoi, nĩyasya champion wa democracy, ũla wokitĩe multipartism in Kenya, na nyie ta young leader in Kenya nĩ twasya mũtongoi ũla tũtonya look forward. Raila wĩthũmũa nesa, na andũ ma Kenya ithyĩ nĩtũkwĩĩa mũno, na twĩna kĩmeto kingĩ mũno nthĩnĩ wa mathayũnĩ maitũ. Ĩndĩ nĩtwĩsĩ nesa ki kana Ngai no ũkũkĩlya Raila ũngĩ akwate Kalonzo kw'oko, Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ. Sasa vijana wajiandae, sababu hakutakuwa kuzuri, hakuna mwenye atakayetuliza siasa ya Kenya. Sasa vijana waangalie sana haya maswala, tutafute kiongozi bora saa hii, sababu huyo ndio kiongozi mwenye tulikuwa naye. Alikuwa mtetezi wa Wakenya, na kutoka huo mwaka mpaka saa hii niko kwa 2025. Uchumi ya saa hii na hiyo mwaka wa 2007 ilikuwa tofauti sana. Na tunasema pole kwa familia yao na wale ambao imewaguza sana, pia kwa jamii ya Wajaluo, kingpin wenyu pia tunasema pole. Baba tunamshukuru kwa muda wote ambaye amekaa na sisi kwa upande wa kisiasa, ni mtu alikuwa na democrats, na kitu nitamkumbuka mimi kama mwana Kenya ni mchakato wa siasa alikuwa yuko nao, alikuwa ni mtu wa msimamo.